Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada pagi ini Allah telah meminta kita untuk menjadi tetamunya di rumahnya, di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu masjid. Ketika Nabi SAW ditanya di mana tempat yang paling baik di atas muka bumi, Nabi kata, aku tidak tahu, sehingga aku bertanya kepada Jibril. Apabila ditanya kepada Jibril oleh Nabi SAW, di manakah tempat yang terbaik di atas muka bumi, yang paling mulia di atas muka bumi, kata Jibril, aku tidak tahu. Aku tanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sebaik-baik tempat di atas muka bumi ialah masjid, dan sebaik-baik ahlinya ialah orang yang paling awal datang dan orang yang terakhir keluar dari masjid. Inilah sebaik ahlinya, kata Nabi SAW. Baik pemirsa yang kasih, bukan semua dijemput oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bertamunya, karena dalam hati kita ada bisikan kebaikan, ada juga bisikan kejahatan, itu dari syaitan dan juga dari hawa nafsu. Saya itu kadang-kadang ada bisikan kebaikan, tapi kita malas itu daripada nafsu kita. Kadang-kadang ada bisikan kebaikan, kita bertanya-tanya, itu daripada syaitan. Baik, semuanya saja. Jadi inilah nikmat yang Allah berikan kepada kita pada pagi ini. Allah tak jumpa wifi kawasan ini, Allah tak jumpa orang-orang yang berakal untuk datang ke masjid. Saya Allah gerakkan hati kita untuk datang ke masjid. Bukan soal istri suruh pergi masjid, ada tadi istri suruh bangun pergi masjid. Keadaan saya itulah di antara amalan salafus saleh sebelum ke masjid ialah mandi subuh-subuh. Ada kata amalan salafus saleh, dan kalau tak pernah sebut, saya itu ada seorang salafus saleh menyebut, siapa yang mandi subuh-subuh dia akan terhindar daripada penyakit kulit dan terhindar daripada sihir. Ada bahasa salafus saleh menyebut, ya. Jadi kena amal mandi subuh-subuh, ya. Kadang-kadang kalau kita mandi subuh kita punya uap ketiak, uap badan akan keluar. Kami kalau duduk dengan baju maka tidak akan keluar, tapi dia masak. Baik, seterusnya di antara amalan pada hari bulan Syawal, hari raya ialah berpuasa. Ada yang berpuasa. Itu tak puasa. Puasa berkat Masya Allah. Kita berpuasa bulan 6 hari bulan Ramadan. Dia adalah sudah makan dituntut dalam Syafi'i dan mazhab kembali sudah makan. Ketika sudah dituntut, karena Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwa siapa yang berpuasa 6 hari di bulan Syawal, maka seolah-olah dia berpuasa setahun. Kadang-kadang sebulan kita puasa, Masya Allah, bibir kering, baru berbunyi, baru rasa lapar dan sebagainya dahaga. Itu sebulan, ya. Jadi bila datang di bazar, Masya Allah, kalau dibeli semua makan di bazar, ya, sebab lapar. Dan bila dah beli, tengok makan sedikitnya, akhirnya jadi bazir, ya. Kucing makan, kenapa, ya. Jadi siapa berpuasa bulan 6 hari bulan Syawal, seolah-olah dia telah puasa setahun berpuasa. Yaitu Rasulullah Saleh, dia Rasulullah itu bila habisnya hari bertahun dia sudah berpuasa. Itu di antara amal bulan Syawal. Kata para ulama boleh terus hari puasa, besok tak puasa. Sampai ada 6 hari di bulan Syawal. Jadi Syawal panjang, sebulan. Jadi bolehlah kita puasa
bersenang-senang. Kalau tidak mampu, kalau boleh terus kembali berdoa. Kemudian di antara amalan yang berterusan Rasulullah itu dalam syawal ialah istighfar. Nabi SAW istighfar sehari semalam 100 kali. Kalau kita tidak istighfar setia, kalau istighfar Allah Ta'ala kerana Nabi sebut kullu bani adam khata', setiap anak-anak itu manusia itu adalah berdosa. Wa khairul at-tawwab, sebaik-baik oleh yang berdosa itu ialah Nabi SAW istighfar sehari semalam 100 kali. Kalau kita tidak istighfar setia, kalau istighfar Allah Ta'ala kerana Nabi sebut kullu bani adam khata', setiap anak-anak itu manusia itu adalah berdosa. Wa khairul at-tawwab, sebaik-baik oleh yang berdosa itu ialah bertaubat, istighfar. Jadi kita ini bukan maksud, kita ini banyak dosa. Kadang-kadang dosa hati banyak, dosa sangka buruk dengan orang, dosa sombong. Kadang-kadang kita lalu tengok pula yang masing-masing kita rasa diri dan dia rasa saya tak boleh tak dengan dia. Itu penyakit hati ya. Jadi tadi sentiasa banyak dosa. Setiap anak-anak tidak terlepas dari dosa. Kadang-kadang kita tengok TV, pembaca berita pun main cantik, main tawannya, pembaca berita. Tengok orang tak betul. Ini semua dosa. Kadang-kadang kita dengar radio, raya macam-macam. Tapi lagu-lagu itu malah merokan. Itu yang dosa. Kita tidak terlepas dari dosa. Itu kena beristighfar. Maka siapa yang beristighfar pernah hasil apa sih kita orang kita apa sih jadi susah amat. Susah dapat rezeki, meski janganlah amalan yang baik supaya dimurahkan rezeki. Kata Sang Al-Basri istighfar. Coba Al-Quran kan semua. Yang benar-benar kita istighfar, Allah turunkan hujan rezeki. Dan seorang lagi kata saya sudah 8 tahun tidak seberikan. Kenapa anak apa amalan? Kata Al-Basri istighfar. Dengan istighfar itu Allah datangkan surya, berikan surya istighfar. Ya, artinya istighfar itu bukan saja untuk menghapuskan dosa kita, tapi Allah berikan rezeki yang banyak, Allah berikan zuriat yang baik dan sebagainya. Jadi kunci untuk supaya kita ini bahagia, kunci untuk kita ini dapat rezeki yang banyak, yang barakah, umur yang diberkati, istighfar. Astagfirullahaladzim, ataupun bertaubat kepada Allah Ta'ala. Ini amalan selepas maksudnya berkelanjutan. Tapi di antara amalan pada bulan Syawal yang sering orang lupa ialah istighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiga ialah berkasih sayang, ziarah menziarahi, erat silaturahim. Yang kadang-kadang kita berselisih antara ibadah, bukan silaturahim. Karena Nabi SAW bersabda, kalau saya inginkan supaya rezekinya banyak dipanjangkan Allah, hendaklah bersilaturahim, hendaklah bertaubat sayang bersama kita. Artinya di bulan Syawal ada eratkan persaudaraan, ziarah menziarahi antara adik-beradik, anak-anak adik-beradik. Kita tidak sebesar jauh-jauh, mas-mas sudah mengakhiri, adik-beradik sudah jauh, ada di daerah lain. Malah Ramadan waktu bulan puasa, bulan raya, cuti, datang ziarah. Eratkan silaturahim. Itulah penting sangat kita berkasih sayang, bertaubat silaturahim sama kita. Itu di antara amalan
yang orang bisa jumpa pada bulan Syawal. Sekarang orang yang cuti ya buat jiran tetangga, saudara kita yang terdekat. Kalau di tempat dia yang di tempat yang jauh, jiran dapat jiran. Saya itu ada orang menyebut kalau kita masak bau masalah itu jiran, kita bagi jiran. Dulu ikan masin kan, sekarang ikan masin mahal, itu sawah. Ikan di masin di masin sekeping macam 30 ringgit. Diketemu sekeping macam. Artinya ikan masin kalau sama, ya. Dulu bukan orang miskin, orang kaya. Biasanya saya sebenarnya itu banyak amalan yang patut kita buat, yang para sahabat buat, yang Rasulullah Rasulullah dulu buat, tapi ditinggalkan pada hari ini. Ramai yang tinggal. Jadi mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan untuk melaksanakan semua perintah Allah Taala dalam larangannya. ولهذا رسول الله عليه وسلم لسائر المسلمين من فاستغفره إن الله استغفر الله